ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما ليس على الأعمى حرج ولا على الأحرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزينوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق
لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يحجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم وأجرا عظيما. Ustaz udah masuk ya? Udah masuk ya? Ada. Oke, timutnya kalau udah masuk. Ntar lagi, ntar. Lanjut dulu yang lain dulu. Bosnya yang ngemut ya, Asep. Ya. Aduh, ya langsung. Baru 14, gak partisipan. Ya, di mute. Ini aku yang ganti. Dari Mikas. Aku yang nyetingin. Gitu. Semuanya. Assalamualaikum, Pak. Ya, Assalamualaikum. Pak, mohon maaf sebentar ya. Ustaz masih ada meeting sebentar. Oh iya. Iya, Iya. Oh iya. Aku sama saya ada dua. Ini Bang Berli hafal banget kalau Ustaz yang di apa? Sakit cili itu ya? Bagus. Iya, tiap sore. Tiap sore kan RCTI itu. Ya. Iya, aku juga baru ngeh. Walah. Bismillahirrahmanirrahim. TV. Iya. Sika. Ustaz orang Madura itu. Apa iya tuh? Bismillahirrahmanirrahim. Ya, pembahasannya jarang nonton TV, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, jangan ngasih pendidikan ke anak muda. Al-Azizul Hakim. Yang kecil umur 5 tahun pesertanya dari BK. Akhraja alladzina kafaru min ahlil kitab min diyarihim li awwalil hasyr. Ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum fasulunhum min Allah fa'atahum Allah min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim al-'ujub يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون لأنتم
أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون عليكم. لا يستوي أصحاب عليكم. Mohon maaf ada rapat barusan. Ya, berkahi. Eh, Ustaz. Ya, tadi atau barusan ya? Belum. Pas 30 pas kok. Pas ya, pas. Pas masih. Alhamdulillah saya enggak terlambat. Gimana, Ahi? Ya. Apa ya. Temanya, Ahi? Ini kita tema kita sebagaimana udah disampaikan Ustaz yaitu kehebatan Al-Qur'an dan keutamaan mentadaburinya. Ya. Okay. Mohon izin Ustaz, saya akan mulai mungkin mengarahkan. Ya, bentar ya, saya antum silakan meredak, saya ada sedikitnya. Iya, baik. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ikhwafillah rahimakumullah. Ustadz yang kami cintai, Ustadz Dr. Amir Faisal Fad. Alhamdulillah siang hari ini berkenan untuk hadir bersama kita jamaah Masjid Salahuddin Pajak Kalibata. Ini adalah pertemuan yang keempat di bulan Ramadan. Moga-moga kehadiran kita semua ini mendapatkan ganjaran yang berlipat ganda oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Di dalam Al-Qur'an sendiri Allah sudah mengingatkan kepada kita terkait Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Afala yatadabbarunal Qur'an am 'ala qulubin aqfalhum. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita ya mengapa tidak mentadaburi Al-Qur'an atau apakah hati mereka telah terkunci. Jadi mungkin di tengah kita mengejar target-target tilawah mungkin ada yang mentargetkan 1 kali, 2 kali, 3 kali bahkan lebih ya.
mungkin ada baiknya juga dan sangat penting bagi kita untuk juga mentadaburi ayat-ayat Al-Quran sehingga hadir pemahaman, hadir pemaknaan yang lebih pada diri kita dan moga-moga bisa diaplikasikan dalam kehidupan kita. Dan bersyukur kita telah hadir Dr. Amir Faisal Fad. Beliau orang yang hadir saat sekarang partisipan yang melalui Zoom 27 Ustaz, tapi kami juga membuka channel di live YouTube ya. Jadi mungkin ini ada beberapa teman-teman dari luar di Kalibata. Ini ada yang dari Kalibata, Ustaz, ini komplek pajak, ada beberapa kantor. Dan juga dari luar Kalibata, mungkin mereka bisa bergabung via YouTube. Mohon izin, Ustaz, untuk ya. Kegiatan ini merupakan sebenarnya pengganti jadwal yang sudah tersiapkan ya untuk Ramadan kali ini di Kalibata. Dan ini juga merupakan kajian rutin kita yang keempat insya Allah di bulan Ramadan. Untuk mempersingkat waktu, mari sama-sama kita buka ikhwafillah dengan baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya kepada Ustadz Dr. Amir Faisal Fad, kami persilahkan. Mohon diperkuat lagi temanya, tadi temanya. Temanya adalah terkait Ijazul Quran, kehebatan mukjizat Al-Quran, dan keutamaan mentadaburi ayat-ayat. Mungkin itu, Ustaz. Persilakan, Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم. Sahabatku semua rahimakumullah. Setiap makhluk yang Allah ciptakan mempunyai alam. Alamnya ikan di air, maka ikan tidak akan pernah merasa bahagia, merasa senang kalau dipisahkan dari air. Silahkan semua fasilitas dikerahkan, istana megah, kasur empuk, tapi kalau bukan air, ikan tetap menggelepar. Ikan bahagia ketika ketemu air. Alamnya cacing di bawah tanah. Memang gelap gulita bawah tanah. Tapi cacing merasa aman, merasa bahagia ketika di bawah tanah. Dia menderita ketika dikeluarkan dari bawah tanah. Di atas permukaan tanah itu dia menggelepar, menderita karena bukan alamnya. Persoalan hidup itu bukan persoalan fasilitas. Tapi persoalan alam. Bahagia itu bukan karena ketemu segala persediaan yang membuat dia semakin manja, bukan. Tapi yang membuat dia bahagia adalah ketika dia hidup di alamnya. Alamnya manusia bukan air karena ikan, karena manusia bukan air, bukan ikan. Alamnya manusia bukan di bawah tanah, karena dia bukan cacing. Alamnya manusia adalah
Al-Quran. Allah yang menciptakan telah memberitahukan kepada kita dalam Al-Quran. Wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina. Aku turunkan kepadamu roh, jiwa. Itulah Al-Quran. Jadi, kalau HP menjadi bermakna, menjadi berharga, menjadi bernilai karena software, manusia menjadi bermakna, menjadi bahagia karena software-nya. Software HP Android, software manusia Al-Quran. Jadi tidak mungkin manusia bisa bahagia di balik fasilitas yang apapun kalau dia jauh dari Quran. Bedakan, saudaraku, antara bahagia dan senang. Beda. Banyak orang senang dengan rumah mewah itu, dengan fasilitas megah itu. Itu kesenangan, bukan kebahagiaan. Tapi tidak mustahil di balik rumah-rumah mewah itu banyak orang bunuh diri. Di Jepang, setiap tahun angka bunuh diri mencapai 30 ribu. WHO melaporkan itu cenderung naik. Justru di saat mereka mempunyai fasilitas yang cukup dalam hidupnya, gaji yang lengkap dalam hidupnya. Di Amerika, 80% mereka pencandu alkohol karena mereka menderita secara psikologis. Padahal mereka secara jaminan sosial sudah lebih. Rumah mereka mewah. Negara mereka rapi. Kalau kita datang ke sana, senang banget. Kagum, rapi banget. Bersih, alamnya luar biasa. Tapi jangan dikira di situ banyak orang bunuh diri, melempar diri dari sebuah jembatan yang melintas di sebuah sungai yang dalam. Itu sudah biasa memandangkan seperti itu. Di Eropa juga begitu, di Australia juga begitu. Mengapa mereka tidak bahagia? Karena mereka tidak bergabung dengan alamnya. Di negeri kita secara fasilitas, ya Allah, banyak kekurangan, kotor, jorok, gak bersih. Secara ekonomi, banyak kekurangan, banyak orang lapar. Tapi mereka bahagia-bahagia aja. Karena mereka setiap hari hidup bersama Quran. Minimal dia itu setiap hari baca Al-Fatihah, bagian dari Quran, dalam sholat-sholatnya. Pernah satu hari, saudaraku dan mengumumkan, salah seorang ahli ilmu sosial dari Amerika dikirim ke pusat penampungan para pengungsi Afghanistan. Dia melakukan penelitian bagaimana kondisi masyarakat yang hilang rumahnya, hilang bisnisnya, hilang keluarganya. Mereka hanya bertahun-tahun hidup di bawah tenda-tenda kemah di tengah bentangan tanah yang begitu luasnya itu. Mereka membuat tempat perlindungan sementara dan semua serba darurat. Kagum ini peneliti sosial ini, kok gak ada orang stres? Kok tidak ada orang bunuh diri? Kok tidak ada orang galau? Masjid ramai, anak-anak kecil di mana-mana, di depan tenda-tenda mereka, menghafal Quran. Senang mereka. Sekalipun tidak punya rumah, mereka tetap riang gembira, tertawa, dan sebagainya. Ini alam. Jadi alam ini di dalam kita. Tergantung kita. Ini Quran di dalam kita 24 jam. Oleh Allah
tidak dibatasi waktu kita membaca Quran. Ibadah yang lain ada batasnya. Kita sekarang sholat duhur, oke. Okay. Waktunya sholat duhur. Tapi sholat asar nggak boleh. Sholat maghrib nggak boleh. Tapi baca Quran, ini tidak dibatasi waktu ya Allah. Kapan saja kita bisa. Saudaraku, ini yang pertama-tama kita harus pahami. Bahwa inilah alam kita. Tidak bisa dibicarakan, tidak bisa diomongkan. Memang kita harus jujur bersama Quran. Baca. Baca dengan indah. Baca dengan tenang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun anin naba'il 'adzim alladzi hum fihi mukhtalifun kalla saya'lamun thumma kalla saya'lamun alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqna azwaja وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا. Kita mengisi jiwa kita. Hati kita tenang, hati kita teduh. Seperti ini kita mendidik anak kita. Seperti ini kita membangun rumah tangga kita. Di rumah tidak perlu fasilitas-fasilitas. Di rumah cukup hanya dasar Quran. Sudah selesai. Yang aneh dan sedih kalau rumah tangga orang Islam itu anaknya tidak terarah. Kenapa kita punya Quran? Kenapa anak-anak dibimbing hidup bersama Quran? Anak setiap hari dibiarkan bersama HP-nya, sama gadget-nya. Sehingga anak itu rusak. Kosong jiwanya. Saudaraku dan kawan-kawan. Mudah-mudahan pembukaan dari kajian kita pagi ini atau siang ini bisa memberikan inspirasi kepada kita untuk mengubah mindset kita. Bagaimana cara kita hidup bersama Al-Quran. Saudaraku, ayah kita bisa indah bersama Al-Quran. Bisa bahagia bersama Al-Quran. Sekalipun hidup di rumah yang sederhana. Saudaraku, rumah Rasulullah SAW. Seperti juga rumah para sahabat pada masa itu. Mereka hidup di atas sepetak tanah yang begitu sempit 4 meter persegi. Rumah Nabi 4 meter persegi. Di situ Nabi tidur, di situ Nabi menerima tamu, di situ Nabi makan. Di ruangan yang sama. Nabi berbaring di atas sehelai tikar. Yang ketika Nabi bangun, ada bekas goresan semacam bekas dari tikar itu menempel di pipi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi nggak sedih, Nabi nggak galau, Nabi nggak nuntut kepada Allah, Nabi nggak kecewa sama Allah nggak. Banyak orang baru ada COVID-19 udah kayak putus asa, kecewa. Oh Ustaz, aku kecewa sama Allah. Kenapa? Kenapa kita dikirim COVID begini, Pak Ustaz? Ini menderita kita semua. Baru dikirim COVID-19. Sudah. Mulai menderita. Sampai ke tingkat stres. Saudaraku. Ternyata ketahuan bahwa selama ini memang tidak pernah hidup bersama Quran. Hanya namanya Muslim tapi gak pernah bisa baca Quran. Namanya Muslim tapi tidak pernah merasakan indahnya Al-Quran. Bagaimana caranya? Ada 5.
mohon dihafal. Pertama, at-tilawah, al-fahmu, al-hifdu, al-amal, ad-da'wah. Lima. At-tilawah, al-fahmu, al-hifdu, al-amal, ad-da'wah. Kita bahas satu-satu. Pertama, at-tilawah. At-tilawah artinya membaca. Membaca. Membaca seperti kita membaca. Dan kalau membaca, enggak usah teriak-teriak, supaya tidak bercapek. Dan jangan terlalu rendah, sehingga huruf-huruf itu tidak nampak. Pelan-pelan, rileks, tenang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Tenang, pelan-pelan, rutin, jangan mudah bosan. Ini cara membaca. Pak Ustadz, aku capek membaca. Mendengar. Pasang headset. Dengarkan merotar. Berusahalah mendengar secara urut. Dari Al-Fatihah, Al-Baqarah. Nanti kasih tanda. Sampai selesai 30 juz. Sama pahalanya Pak Ustadz? Sama. Generasi pertama umat ini, para sahabat, mereka adalah orang-orang yang hanya mendengar. Mereka tidak punya mushaf tertulis. Mereka hanya mendengar. Mereka okay. Mereka aman. Bahkan mereka berhasil memimpin seperempat dunia ketika itu. Dan pada masa kepemimpinan para sahabat, tidak ada seorang pun yang kelaparan. Mereka sejahtera. Masya Allah. Padahal mereka tidak pernah belajar ilmu ekonomi. Mereka tidak pernah belajar ilmu politik. Tetapi mereka berhasil mengurus sebuah negara yang besar itu. Lintas Jazirah Arabia. Masuk ke Afrika. Masuk ke Eropa. Perbatasan Rusia. Babilonia, Irak. Semuanya. Di bawah kepemimpinan Islam. Semua mereka sejahtera. Kenapa? Karena mereka hidup bersama Quran. Membaca. Pak Ustadz, apakah membaca Quran ini harus terjemahannya? Bedakan. Kalau membaca Quran, baca Qurannya saja. Kalau ingin paham, nanti lain lagi babnya. Jangan bab digabung, baca terjemahan, baca terjemahan. Jangan. Kalau seperti itu, kita tidak akan pernah menikmati Quran. Kita baca Qurannya saja, baca. Normal. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladziina yu'minuuna bil ghaibi wa yuqiimuuna shalaata mimma razaqnaahum yunfiquun. Begitu terus baca. Baca terus. Nanti kalau ingin paham, khususkan waktu. Terpisah. Dengan setiap 10 ayat, baca terjemahnya, baca tafsirnya. Terus amalkan. 10 ayat, baca terjemahnya, baca tafsirnya, amalkan. Tafsir yang paling ringkas dan paling membantu, Ibnu Katsir. Terjemahan sudah kita tahu. Itu dengan cara seperti itu, kita paham. Kita mengerti manasibun nuzul. Kita tahu maksudnya apa. Sudah, berjalan terus. Setiap hari 10 ayat untuk memahaminya. Kalau untuk paham, untuk membaca, baca saja. Setiap hari sebanyak-banyaknya. Bisa 10 juz, bisa. Bahkan tidak sedikit para ulama yang dulu itu mereka membaca Quran sehari hatam. Imam Syafi'i hatam setiap hari. Di Ramadan Imam Syafi'i hatam setiap hari semalam 2 kali. Total 60 kali selama Ramadan yang Syafi'i.
Karena ternyata di masa COVID seperti ini kita coba nih. Abi sudah setiap hari satu kali khatam, 10 jam aja. Bisa begitu. Kenapa? Karena memang padahal saya sibuk, banyak pengajian, banyak apa. Tapi bisa duduk sebentar, lanjutkan. Alhamdulillah bisa setiap hari khatam. Masya Allah. Jadi 10 jam itu khatam, 10 jam. Pengalaman coba pernah Abi menghitung. Jadi lihat 10 jam khatam. 10 jam khatam. Masya Allah. Coba benar teman-teman buktikan. Ini nikmati aja, nikmati. Tidak tergesa-gesa, enggak. Biasa saja. Yang penting tadi itu. Jangan terlalu nyaring sehingga mudah capek. Jangan terlalu rendah sehingga tidak jelas suaranya. Biasa saja. Pelan-pelan, relax, santai. Nah ini cara membaca supaya kita bisa menikmati Quran. Jadi jangan digabung teman-teman semua, karena ada yang menggabung baca Qurannya, terjemahannya, Quran terjemahannya, akhirnya dia kelelahan, terus akhirnya udah gak hatam-hatam. Karena di Ramadan ini memang khusus untuk kita membaca. Kalau ingin paham nanti di luar Ramadan, di Ramadan memang spesial hanya untuk membaca di Ramadan. Dan ini dipahami oleh para ulama, para sahabat, dan Rasulullah sendiri mencontohkan bahwa Nabi di Ramadan hanya membaca. Bersama malaikat Jibril, Nabi berduaan membaca Quran. Para sahabat juga demikian. Sampai dikatakan, yusma' min buyutihim sautun kadzabin nahar. Terdengar di rumah-rumah para sahabat ketika itu, suara mendengung orang-orang membaca Quran. Seperti suara lebah. Nah itu cara hidup para sahabat. Dan Abi pelajari semua hidup para sahabat. Belum pernah Abi mendengar cerita bahwa ada seorang sahabat stres, seorang sahabat hampa jiwanya, seorang sahabat galau. Enggak. Belum pernah. Kenapa? Karena mereka jiwanya hidup. Jadi hidup ini bukan tergantung dari apa yang kita makan. Hidup ini tergantung apa yang kita rasakan dalam jiwa. Ketika jiwa ini bahagia, tenang, senang, itu tidak bisa dibandingkan dengan kesenangan yang lain. Dan itu ternyata satu-satunya cara dengan Al-Quran. Dengan lima tadi itu. At-tilawah, al-fahmu, al-amal, at-tilawah, al-fahmu, al-hifdu, al-amal, ad-da'wah. Jadi ini membaca. Mungkin di antara yang penting teman-teman ketahui supaya kita semangat dan tidak pernah menyerah, ketahuilah bahwa pahala membaca Quran itu adalah luar biasa besarnya. Hitungannya per huruf. Alif lam mim. Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Indah sekali sahabat. Benar. Kalikan 10. Kalikan 700. Masya Allah. Jadi kalau kita baca alif lam mim kali 7, itu sudah 21. 2100. Masya Allah. Banyak sekali. Teman-teman semua. Banyak sekali. Jadi ini kesempatan kita, di tangan kita, bersama kita Quran, baca. Di rumah jangan seperti orang kosong, buka gadget, nonton. Jangan setengah-setengah. Baca Quran. Kemarin-kemarin kita berkata, oh Ustaz, aku sibuk, gak sempat baca Quran. Sekarang Allah tutup kesibukan kita. Allah lockdown. Kantor lockdown. Di rumah saja. Udah ngapain di rumah? Ngobrol, nonton. Udah sama saja kalau gitu. Nanti di hari kiamat, Allah akan minta pertanggungjawaban atas setiap alasan yang kita buat. Alasan sibuk, alasan ini. Allah gak balik. Jadi semua ini buat pilihan. Ini kewajiban saudaraku, lima Al-Quran. Enggak bisa kita mengatakan ini pilihan. Tidak. Ini kewajiban kita Al-Quran. At-tilawah, membaca. Dan itu seperti mengisi jiwa. Kalau HP mengisi pulsa,
maka pulsa kita kurang. Kalau mobil mengisi bensin, bensin kita ya Quran. Karena kita bukan HP, bukan pulsa kita. Pulsa kita Quran. Maka semakin kita banyak baca Quran, semakin tenang hidup kita, semakin lapang dada kita. Alam nashrah laka sadarak, wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza farawta fansab wa ila rabbika farwab. Lapang dada, tenang hidup kita. Kenapa? Karena kita bersama Quran. Itulah hidup Nabi, itulah hidup para sahabat, itulah hidup para ulama. Saudaraku, kalau kita lihat rumah para ulama, hidupnya mereka sederhana sekali. Tapi mereka tidak pernah stres, tidak pernah sedih, tidak pernah galau karena urusan perut. Karena mereka merasa bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama, at-tilawah. Yang kedua, saudaraku, al-fahmu, paham. Memahami Quran. Itu caranya. Pertama, ta'lim. Ikuti setiap kajian tafsir. Abi ada akun khusus untuk tafsir, untuk kajian-kajian ilmu. Buka FATV di YouTube. FATV, F-A-T-H-TV. Di situ setiap hari Abi berikan kajian-kajian. Kemudian juga Abi punya grup WhatsApp pejuang Quran. Itu setiap hari Abi mengupdate tafsir Quran. Jadi dengan taklim, dengan ceramah untuk memahami tafsir Quran. Terus kalau tidak dengan ceramah 10 ayat, baca terjemahannya, baca tafsirnya. 10 ayat. Sempatkan teman-temanku semua. Usahakan di rumah kita sudah ada Quran dengan terjemahannya, terus ada tafsirnya. Usahakan seperti itu. Kenapa? Karena kalau kita hanya terjemahan, belum lengkap. Ada yang masih kurang paham dengan benar. Karena terjemahan itu hanya untuk membantu memahami makna kata. Tapi maksud itu butuh tafsir. Kisah-kisah para sahabat sekarang cara mengamalkan Quran, cara memahami Quran. Tapi kalau kita baca kisah-kisah mereka, mereka lah menjadi Quran yang hidup. Dengan begitu kita akan merasakan indahnya Quran. Karena kita butuh contoh-contoh. Tiga kita membacanya. Kalau gak paham, tanya. Kontak Ustadz. Boleh. Saya silakan. Teman-teman yang mau bertanya, silakan. Nomor saya ada di panitia. Benar, teman-teman semua, rahimakumullah, jangan malu bertanya. Sekarang sudah Allah mudahkan. Dulu para ulama menjadi ulama, kenapa? Karena mereka berani melakukan pengembaraan panjang dalam ilmu pengetahuan. Mereka rela meninggalkan rumah mereka. Imam Syafi'i, para ulama, ya, mereka enggak pernah ketemu lagi sama orang tuanya. Sampai orang tuanya wafat, mereka sedang berjalan mencari ilmu. Sangat luar biasa para ulama, mereka mencari ilmu. Jadi mengabdi kepada orang tua itu bukan sekedar kita datang jenguk mudik, bukan hanya itu. Mengabdi itulah jadikan diri kita ini pribadi yang soleh, pribadi yang bermanfaat, khairun nas anfa'uhum linnas, paling baiknya manusia paling bermanfaat bagi orang lain, sehingga orang tua kebahagiaan.
Jadi Allah al-hifdzu, menghafal. Pak Ustaz, anakku sudah hafal. Bapak belum, Pak Ustaz. Kenapa? Kan yang penting anak, Pak Ustaz. Terus nanti kita minta syafaatnya. Nanti kita minta mahkota disebut anak. Bapak Ibu rahimakumullah. Di akhirat nanti semua akan dihisab oleh Allah sesuai dengan usaha kita. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Setiap orang akan dihisab oleh Allah sesuai dengan amalan kita. Enggak bisa kita mengatakan, "Ya Allah, ya, aku sudah berhasil mentahfiz anakku." Terus kamu, "Ya, aku kan sudah berhasil mentahfiz anakku. Kamu apa amal kamu?" "Ya itu anakku, ya Allah." Enggak bisa, Allah. Bukan begitu. Nanti lama-kelamaan, "Ya Allah, aku sudah berhasil membuat anakku sholat." Terus kamu enggak sholat, ya? "Aku telah berhasil membuat anakku jadi ulama, jadi ustaz. Sudah aku enggak beramal." Saudaraku, hisab di alam akhirat masing-masing. Nanti sampai di akhirat kita tidak bisa seenak nafsu kita, kemudian kita memutuskan aku ingin masuk surga. Enggak bisa. Semua tergantung amal kita. Sampai di akhirat nanti, saudaraku rahimakumullah, orang-orang akan menyesal sampai-sampai dia datang, "Izinkan aku, ya Allah, aku akan baca Quran satu ayat saja." Kata Allah, "No, close, sudah tutup, di sini enggak ada amal. Izinkan, ya Allah, aku ingin sholat satu rakaat saja." "Enggak, tutup sudah, enggak ada lagi. Di dunia aku sudah beri kesempatan kamu untuk beramal. Sekarang beramal enggak ada sudah, enggak ada amal." Makanya dikatakan, "Ad-dunya daru amal wala jaza." Dunia tempat kita beramal, balasannya belum. Nanti di akhirat. "Wal akhiratu daru jaza wal amal." Di akhirat adalah tempat menuai dari apa yang kita amalkan, tapi di akhirat tidak ada amal. Jadi sekalipun seseorang mau berniat baik, mau beramal, mau bersedekah, ya Allah, sedikit saja sedekah, 1.000 aja, ya Allah. Enggak. Kenapa di dunia dulu aku kasih kesempatan untuk baca Quran, kamu enggak baca. Buang-buang waktu. Alasan sibuk. Akhirnya apa? Aku kirim COVID, kata Allah. Akhirnya kamu di rumah. Di rumah kamu juga bengong. Enggak baca juga. Di rumah kamu ngapain? Buang waktu juga. Nah, apa alasan kamu? Enggak ada. Di sini enggak ada baca Quran lagi. Di sini hanya tempat kamu menuai apa yang kamu kerjakan selama di dunia. Aku izinkan kamu sholat. Kamu enggak sholat? Duha, tahajud, qobliyah ba'diyah. Kamu tinggalkan. Padahal, saudaraku rahimakumullah, qobliyah ba'diyah ini banyak orang mengabaikannya. Coba dihitung nih, qobliyah nih. Iya. 2 rakaat sebelum duhur. 2 rakaat sudah duhur. Ini minimal, ya. Sebenarnya ada 4 rakaat, boleh 4 rakaat. Tapi 2 rakaat sebelum duhur. 2 rakaat sebelum duhur. 2 rakaat sebelum asar. 2 rakaat sudah maghrib. Sebelum maghrib boleh. Tapi yang mau kata nih. 2 rakaat sudah isya. 2 rakaat sebelum subuh. Total 12 rakaat. Apa kata Nabi? Man sholla bil yaum. Siapa yang sholat dalam sehari semalam minimal 12 rakaat. Man sholla bil yaum isnatay asyraka, minimal 12 rakaat. Tatawuan, sukarela. Qobliyah ba'diyah sukarela. Amal sunnah. Hukumnya sunnah. Faqad bana baitan fil jannah. Siapa yang berhasil itu, dia telah membangun rumah di surga. 12 rakaat. Banyak orang lalai. La qobliyah wa la ba'diyah. Enggak sholat qobliyah, enggak sholat ba'diyah. Ya Allah, selesai sholat fardu, selesai. Sampai di akhirat minta izin. Ya Allah, tolong beri kesempatan, ya Allah. Aku sholat 1 rakaat aja. Enggak boleh. Closed. Ya Allah, aku bersedekah. Loh, di dunia aku beri kamu harta.
Aku kirim kepadamu COVID-19. Banyak orang kelaparan. Kamu diam aja. Kamu simpan aja harta kamu. Aku sudah buka lembaga-lembaga kemanusiaan. Ya, ini saya sekarang lagi di kantor ACT. Nih, saya melihat di sini ada call center. Satu lantai, call center. Saya kaget juga. Saya sempat mencoba tuh. Benar. Seperti call centernya PLN. Ya Allah. Setiap detik orang nelfon, kring, semuanya ada yang minta kiriman beras, minta kiriman makanan. Call center di sini. Masya Allah. Subhanallah. Ini diberi kesempatan. Gak bayar zakat juga. Makanya, setiap kali saya ditanya tentang zakat fitrah, kapan bayarnya? Saya bilang, bayar sejak awal Ramadan. Karena zakat fitrah ini untuk Ramadan dan hari raya. Sekarang sudah banyak terdampak COVID sudah. Segera. Jadi, mau dikasih hari raya, sudah mati duluan mereka. Sekarang dikasih supaya mereka bahagia untuk buka puasa, bahagia untuk sahur. Saudara-saudara Allah. Jadi, ini yang kita harus buktikan bahwa kita ahlul Quran, kita bersama Quran. Nah, kita pastikan bahwa kita benar-benar paham maksud Allah dalam Al-Quran apa? Al-Fahmu. Yang ketiga adalah al-amal. Mengamalkan. Gimana cara mengamalkan, Pak Ustaz? Isi Al-Quran itu hanya dua. Yang pertama, kerjakan, if'al. Yang kedua, jangan kerjakan, la taf'al. Itu isi Quran. Isi Quran hanya dua. If'al, la taf'al. Kerjakan, jangan kerjakan. Saudaraku, apa terjadi? Banyak orang tidak ikut Quran. Kita hitung sekarang. Orang yang beriman, yang beriman pada Al-Quran. Kata Allah, وَأَحَلَّ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَى. Allah menghalalkan jual beli, Allah mengharamkan riba. Itu riba orang Islam yang makan riba. Tiap hari bermain riba. Lihat. Yang kedua, وَلَا تَقْرَبُ الزِّنَى innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Jangan kau dekati zina. Lihat orang Islam. Berapa banyak yang berzina. Perhatikan. As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Pencuri. Potong tangannya. Lihat yang koruptor. Lihat koruptor itu. Agamanya apa? Pergi haji, sholat. Koruptor. Makan harta haram. Jadi, gak ikut Quran. Mengapa? Karena gak memahami Quran sebagai panduan. Pahamnya Quran itu hanya untuk kita barokah saja. Ada orang mati baru baca Quran. Saudara. Allah. Jadi yang paling penting dalam hidup kita itu adalah setelah al-amal, setelah al-atilawah, kemudian al-fahmu, al-amal. Oh, tadi ada lompatannya. Ada lagi yang ketiga ini adalah al-hifdzu. Nanti kita bahas ya. Kita bahas. Jadi sekarang al-amal dulu. Oke. Kerjakan al-amal. Jadi kita ikut. Kita ikut apa kata Quran. Quran ini seperti apa? Seperti GPS. Kata GPS, belok kanan, belok kanan. Belok kiri, belok kiri. Pertama sebelum kita pakai, setting dulu tujuan kemana. Pasang, cerit, alamat. Klik, langsung dia menentukan arahnya. Belok kanan, belok kanan. Belok kiri, lurus, lurus. Kalau kita ikut sampai ke tujuan.
itu GPS. Quran begitu. Belok kanan, belok kiri, belok kanan, belok kiri, gitu. Kalau ke neraka, kiri, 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 terus gitu. Itu kalau ke neraka. Setting dulu, tentukan target, surga. Oke. Makanya ikuti GPS itu. Kanan, ini kanan. Terus kanan, kanan lagi, kanan lagi, kanan lagi. Begitu. Makanya kalau kita tidak pernah memahami seperti ini, akhirnya Quran jadikan hanya sekedar penghias saja. Hanya kita mengaku beriman tapi enggak ikut Quran. Kok akan itu? Untuk baca saja enggak punya waktu. Nah, ini yang ketiga. Kerjakan. Ini sudah selesai, kita baca at-tilawah. Ya, kita bahas at-tilawah. Al-fahmu. Kemudian al-amal. Nah, yang keempat. Al-hifdu. Al-hifdu. Yaitu hafalan. Ustaz, ini menghafal kan urusan anak-anak, Ustaz, bukan orang tua. Loh, semua orang tua, anak-anak sama, Pak, Bu, sama. Ada keuntungannya. Kalau kita menghafal Quran, lidah selalu berzikir. Jadi semakin kita menghafal Quran, semakin kita mudah dikondisikan dalam kondisi berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi bersabda, "Iqra warqi." Bacalah dan naiklah tingkat di surga. Fa inna akhir manzilataka fil jannah inda akhir ayatin taqra'uha aw tafaduha. Ranking terakhir kamu di surga tergantung akhir ayat yang kamu hafal. Semakin banyak hafalannya, semakin tinggi ranking surganya. Masya Allah. Jadi, menghafal itu menentukan ranking surga. Jangan dianggap remeh, saudaraku yang mengumumullah. Benar. Ini penting sekali. Ini kebutuhan pokok kita. Kita harus benar-benar sungguh-sungguh mengikuti cara ini. Dan ini cara yang terbaik. Seperti yang diajarkan oleh Allah dan Rasulnya. Bahwa kita hendaklah hidup bersama Quran. Ini alam kita, begini caranya. Jadi, anak-anak yang bersungguh-sungguh menghafal Quran, seperti misalnya di acara Hafiz Indonesia, ya, kalau setiap hari di SCTI itu, Abi menjadi juri di sana, dan setiap jam 15.15, di situ teman-teman akan menyaksikan, ini anak kecil kok bisa menghafal, kenapa? Ternyata, di balik mereka ada orang tua yang bersungguh-sungguh untuk menemaninya. Sampai ada orang tuanya itu meninggalkan pekerjaannya. Padahal dia itu sudah posisi paling tinggi, yaitu sudah sebagai direktur. Dia tinggalkan hanya demi ingin menemani anaknya. Dia seorang ibu, merasa bahwa suatu hari pulang ke rumahnya, terus anaknya tiba-tiba merengos. Tidak mau menyambut ibunya, malah pindah ke pembantunya. Langsung ibunya tersinggung, ini anakku, aku yang melahirkan, kok malah tidak menyambut aku? Kata ibunya, kalau begitu aku tinggalkan jabatanku. Dia tinggalkan jadi direktur, dia jadi ibu biasa sekarang, dan dia menemani anaknya, sampai akhirnya jadi penghafal Quran. Harus ada perjuangan, harus ada pengorbanan, saudara-saudaraku, untuk mencapai itu. Karena memang, jalan ke surga, gak bisa kita berleha-leha. Ke surga itu butuh perjuangan. Kok akan ke surga? Ke neraka saja. Itu butuh perjuangan. Setan berjuang bisa-bisa. Bikin panggung, bikin acara, bikin televisi, bikin... Setan berjuang bisa-bisa, saudaraku dan Allah, untuk masuk neraka. Apalagi ke surga. Makanya kita harus benar-benar maksimal untuk menjadi pribadi Al-Quran. Saudaraku dan Allah. Nah, yang terakhir adalah ad-da'wah. Ngajak orang. Jangan menjadi orang yang hanya soleh sendirian. Ingin jadi baik sendiri. Masuk surga sendiri. Ya enggak, jangan begitu. Saudara-saudara. Setan saja enggak mau masuk neraka sendirian. Dia potang ngajak orang lain. Sehingga penghuni neraka sekarang itu mayoritas. Jadi 7 miliar penduduk bumi
hanya 1,3 miliar yang beriman. Itu pun 1,3 miliar ini hanya 1% yang bersungguh-sungguh mentaati Allah. Lihat, kalau ingin tahu, salat berjemaah di masjid ketika enggak ada COVID, sedikit sekali. Ada COVID aja ini, sudah kosong memang. Orang baru heboh-heboh. Ketika enggak ada COVID, masjid kosong, enggak ada orang heboh. Nah inilah, saudara-saudara, betapa kita memang hendaklah dengan lima cara ini hidup bersungguh-sungguh. Mohon dihafal. At-tilawah, al-fahmu, al-amal, al-hifdhu, ad-da'wah. Membaca, memahami, mengamalkan, menghafal, dan mengajak orang lain. Mengapa kok mengajak, Pak Ustaz? Mengapa kok mengajak? Karena pahala besar kalau kita mengajak orang lain. Man dalla ala khairin kafa'ilihi. Siapa yang berhasil mengajak orang lain menjadi orang soleh, dapat pahala yang sama tanpa dikurangi pahala orang mengerjakannya sedikit pun. Jadi dia dengan mengajak ada pahala yang sama, dan dia juga mengalir kebaikannya kepada orang lain. Begitulah cara kita beramal soleh bersama Quran dan memahami Quran. Mudah-mudahan kita semua diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Abi, Ustaz. Bapak, Ibu, rekan-rekan jamaah Salamuddin, mungkin dari beberapa hal yang disampaikan oleh Abi tadi, ada setidaknya yang menjadi catatan penting bagi kita. Mungkin yang pertama, tilawah yang mungkin sudah diagendakan oleh kita semua di bulan Ramadan ini. Kemudian berikutnya adalah al-fahmu. Kita berikhtiar untuk memahami bacaan Quran kita, kemudian kita beranjak yang kepada berikutnya ada tadi ada al-amal ya, kemudian al-hifzu dan yang ada. Mungkin sebelum ini ada pertanyaan Ustaz yang disampaikan melalui WA terkait dengan keterbatasan yang kami miliki mungkin sebagai pegawai gitu, seringkali kita ini agak sulit dalam berkonsentrasi ketika mungkin membaca atau bahkan menghafalkan Quran. Mungkin apakah ada hal-hal atau ada kiat-kiat yang bisa kita lakukan untuk meningkatkan ya kemampuan memahami atau membaca atau bahkan menghafalkan Al-Quran. Mohon bisa dijawab, Ustaz. Ya, saya gabung pertanyaannya, teman-teman, supaya apa? Nanti sedap sekalian. Yes. Ya, silahkan saya gabung pertanyaannya. Ya, silahkan coba satu kiat-kiat untuk bisa paham. Yes. Yang kedua tadi di grup Zoom ada yang bagaimana perbandingan keutamaan pahala bacaan Al-Qur'an dalam sholat dengan pahala membaca di luar sholat, mungkin baca mushaf di luar sholat. Jadi mungkin lebih utama gimana, mana begitu mungkin saat membaca di luar sholat lebih ya membaca dan membaca Quran ketika di luar sholat, mungkin perbandingan masalah keutamaannya lebih utama mana mungkin saat, ya. Baik, itu mungkin dua dulu mungkin saat. Enggak, yang kedua belum jelas di sini bagaimana perbandingan keutamaan antara pahala membaca Al-Quran ketika sholat dengan pahala membaca Al-Quran di luar sholat? Ya. Bagaimana, Ustaz? Cukup jelas? Ada lagi? Ya.
Belum ada lagi, Ustaz. Belum ya? Ya, saya tunggu sebentar biar semuanya apa, karena kan saya rekam sini yeah. Biar tidak hilang. Jadi sekalian pertanyaannya digabung. Kalau tidak ada, silakan teman-teman akan, ya, teman-teman yang mau bertanya sampaikan di grup chat. Bisa kami catat. Oh, ini ada dari Nur Hasanah, ya. Apakah berdosa ya jika kita sudah menghafal Quran, kemudian tidak dimurojaah sehingga lupa? Bagaimana hukumnya? Mungkin hilang hafalan, ya, karena tidak dimurojaah. Iya. Cukup jelas, Tad. Oh, ini ada satu lagi pertanyaan terkait tips-tips menghafal Al-Quran saat ini. Menghafal Al-Quran, mungkin tips-tipsnya biar apa, lebih bagus. Oke, okay. Ya, terus. Fokus, kemudian fokus, ada ya lagi ini pertanyaan terkait menjadi imam terawih di rumah, Ustaz. Ini lagi tren, Ustaz. Membaca Al-Quran di menggunakan memegang mushaf atau Qurannya ditaruh di depan imam, ya, ini apakah boleh atau enggak? Ya, terus. Jadi, mungkin itu beberapa hal. Belum ada lagi. Sudah ada. Saya nambahkan, kaum ibu ketika head iman dengan Quran. Iya. Jika kita mendengar, ada pertanyaan lagi di saat, jika kita mendengar tilawah Al-Quran yang lantunannya kurang bagus dan kita merasa kurang bersemangat, apakah berarti jiwa kita sedang bermasalah, Ustaz? Mungkin pertanyaan juga mungkin sering kita temukan. Mendengar imam. Ya, maksudnya mendengarkan lantunan tilawah, ya, ini seringkali kita merasa kurang bersemangat, kurang tergugah gitu. Apakah kita, artinya jiwa kita ini sedang bermasalah gitu. Oke, terus? Ada lagi nih pertanyaan, lebih utama, Ustadz, lebih utama membaca Al-Quran yang terjemahan atau yang tanpa terjemahan? Ya, ini ada jadi lebih utama mana, membaca Quran yang ada terjemahan atau yang tanpa terjemahan? Maksudnya membacanya,